Udah terlanjur jadi penyanyi. Jatuh-jatuh di tanah. Boleh dipikir, jangan terlalu kubir. Boleh dipikir, jangan terlalu. Kalau emang jodoh, masa kemana? Boleh dipikir-pikir-pikir, memang jangan terlalu. Kalau emang udah jodoh, kagak ngomong, kagak kemana. Boleh dipikir-pikir, jangan terlalu. Mami Rudy, Mami Ige, boleh dipikir-pikir memang. Saya bilang jangan-jangan terlalu, Mami Ige, Mami Rudy. Panik enggak? Memang langsung. Iya, bau. Pulang ke rumah ada sejam. Kalau jodoh Mami Santi, Cici Ani, Mami Suci. Kalau jodoh masa kemana? Gojek katanya kalau gabang dekat mau nyanyi aja. Kirain kampungnya udah belajar bego. Iya, bener nggak bohong? Di mana-mana nyanyi mulu sini kata mereka penyanyi gitu. Nyanyi nyanyi indah. Saya kira Nyonya Werna buah. Maaf ya. Coba tinggal dikit. Boga alasan kenapa di sono bae. Sudah terlanjur jadi begini.